Hai, tini ni final mau mah ke preparation awi peka. Preparation to kaham na kadara borong chamung ro mane amna kaham kini surungi phaika Tang busuk rasa mung rok, tang bere tang bere. Engke norok total 7 jon dong na. 7 jon ni bisingo tini to jotoi khorok thamse tong rok sinai. Bo mah hai matong norok ni 7 jon ni bisingo norok to rehearsal khlai phruno saimang kana. Nang no thang sinai rok ni salai marok tong norok bo. Nang bo position o tong to thok matong nana lukurok tamu hunisa. lugurok to kaham nu support khai damo kai tabo abo rechabai saima sene karon je top 7 tongnai jotono kaham kam rechabo kebono kuno kom hui maya keno kaham recha hini sai maya jotono kaham rechabo tabo rechabai saiman sinai abo tabo judges rok beti ke tamo Bomo rasa mung nini bagus. recha mungke ani o kui chikonti man kaisa angke te tangsa khai bolong bising tei hindi song hongkai me agar kahun mate tangsa jadu koli Hindi bo tini ke khop jago na. tini ke hindi bo khop jago Acha. Tini mau mah hai preparation nai pajak. Nai phajak tabuk saimea stage o thangke tamung no hatamung Final ni bagai rasa mung kai besuk no norok jos khai lai ja. charter bosar sam Sal besuk romai norok tang gure rasa mung no rehearsal khai lai ka. for me only 2 days Ha? for me only 2 days 2 days. 2 days only Oh. Nini aro bahai ke confidence de amo final round de first thangna bagai bahai kurungmung eba masuk juratai norok sak kaisa ini ang keplay ang nahi song amo ti selu keplai ni to kuno ko kre but ang asak simi no bakau narang mani hangai prize man ya thang performance thang na na jebo truth